Халӗ чылай продукцие маркировкӑсӑр сутма юрамасть. Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе 2024 ҫул тӗлне ҫӗршывра куллен усӑ курма туянакан мӗнпур таварӑн маркировка йӗрки вӑя кӗрсе ҫитмелле. Ҫапла майпа саккунсӑр таварӑн ҫулне хупма тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗлӗх ял хуҫалӑх таварне те пырса тивет. Сергей Артамонов министр ку енӗпе Чӑваш Енри предприятисем тӑрӑшса ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Республикӑри хӑш-пӗр предприятисенче палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнманни тимлӗхе ӳстерме хистет. Лаборатори тӗрӗслевӗсем тӑрӑх апат-ҫимӗҫре тата ытти таварта ҫын сывлӑхӗшӗн сиенлӗ хутӑшсем тупнӑ. Ку хуҫалӑхсем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Ҫӗршыври выльӑх-чӗрлӗх таварне калӑплакан предпринимательсем электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Меркурий патшалӑх программипе пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсем те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗ сӗт-ҫу продукцине, аш-какай пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парать. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшать. Чӑваш Енри суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин ирӗклӗ сертификаци тытӑмне аталантармаллине каларӗ. Ку та контрафактпа кӗрешме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тимлӗхе ҫухатма юрамасть, сӗнресем ҫинче суя тавар пулмалла мар терӗ. Ку вӑл экономикӑшӑн та, ҫынсен сывлӑхӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.